တရုတ်နဲ့အမေရိကန်နဲ့နော်ကျွန်တော်ထိတ်တိုက်တွေးဆုံနေပွဲဆိုရင်မမားဘူးကဲစပြီပွဲလေးကတော့ဝန်ဒီနဲ့တော့ inspire ပါညာလည်းရှိတော့အစင်မပြေမှာပါဟိုနေနဲ့တော့ဒီ 𝐂𝐒𝐏𝐑𝐑 ကအလောဖြစ်ပါမလားဒါပေမဲ့ physical life ဖြစ်တာနဲ့တော်ကြီးနာနေပြီတာကြမိုင်းနေတဲ့ fabulous เนาะကျွန်တော်ဘက်က home တော့ fabulous ပေးထားတယ်အဲ့ဒါချမ်းငယ်လေးကတော့မစိုးဘူးဗျာเนาะနောက်ပိုင်း shower ဘာညာထိုးတာနဲ့ထောက်တာနဲ့ဆိုတော့ဒီကောင်လေးနည်းနည်းလေးပစ်လို့ကောင်းတယ်ကဲအဲ့မှာတော့ကိုလောတဲ့တရုတ်နဲ့အမေရိကန်ပွဲလေးပြန်စပြီဆိုရင်အနေဒါတစ်ခုမှာတော့ဒီဘက်မှာမိုင်းလိုပြန်ပါသွားသေးတယ်နော် Vita ရဲ့ Model Coin တွေပိုင်းနဲ့ဂျားမှာတော့ကျွန်တော်တို့ရုံထွက်ထားရတယ်ဗျာ Retreat ကလည်းနှစ်ဖက်လုံးမှာကြံနေသေးတော့ကတော့ Turtle Retreat လို့ပေါက်လို့ရတယ် Mine ရဲ့ position ကကောင်းတော့ကောင်းတယ်ဒါပေမဲ့ level 4ကလိုနေတယ်နည်းနည်းလေးယူဆောင်တော့ Dragon Form ပြောင်းပြီးသွားပြီဆိုတော့တစ်ဖက်မှာ Retreat ဟာစောပေါက်ပလိုက်ပါတယ်ကဲကျွန်တော်တို့ချမ်းငယ်လေးပဲတတရသွားပြီးတော့ Mine လိုနဲ့ Vita နဲ့ကတော့ 1 for 1 trade နော်နေပြီဆိုတော့ကာကြဆွဲပြီးမလားဆွဲတော့ဆွဲလိုက်ပြီเนาะဒါမှမဟုတ် damage ပါလားဆိုတော့ပါတယ်မေတရာတန်းပြောက်ဝိုင်းနေပဲ shark နေနေတော့ဒါကျွန်တော်10 second အိမ်မောကြသွားပြီဗျာအဲ့မှာ target battle မှာတော့သူ့အနေနဲ့တော့ပြန်တော့လာလို့ရတယ်ဗောနော်ဒီနှစ်သိန်းရဲ့နောက်ထပ် second target battle လေးကတော့စတော့မယ်အဲ့မှာလည်းတစ်ဖက်မှာတော့ Milo အနေနဲ့နည်းနည်းတော့မှားသွားပြီဗျာ P35 ခဲလိုက်ပြီမလဲတခါတည်းတော့တန်းပြောက်သွား Retreat ကတော့ဒီဘက်ကတော့ American ရအောင်ယူတိုင်းနောက်ဆုံးမှာ Vita တကောင်မှာပါဆယ်ဆွဲ Ziri လေးကိုပါထက်ရတယ် Finals လက်2 man နည်းနည်းနောက်ကြတယ်ဟိုးဘက်မှာကျွန်တော်တို့ Zyrio ပါနောက်ဆုံးမှာထပ်မှန်ဆုံးသက်လိုက်နေဗီဒီယိုကင်းနှစ်ကောင်တကောင် trade လိုက်ရတယ်ဆိုပေမဲ့တာတဲကလည်းဒါအမေရိကန်ဘက်မှာရခဲ့တာဆိုတော့ဒီပတဲကလည်းညကျွန်တော်တို့ဒါ The Ohio Brothers ဘက်ကတာဝါတော့မှာပဲနောက်က3600ကဲဆိုတော့เนาะအမေရိကန်အနေနဲ့တော့တရုတ်ကိုတော့တော်တော်လေး pressure ပေးထားတယ်เนาะဒီဘက်မှာလည်း Zyri အနေနဲ့တော့ပြန်ပြီးတော့ဘတ်သွားသေးတယ်ဗျသူဘိုက်ခိုးတာလည်းမသိ Join ရဲ့ Define B ကိုခိုးပြီးတော့ပြေးသွားတယ်ဆိုပေမဲ့လည်း Zyri အနေနဲ့တော့ပြက်လာနောက်တစ်ချက်ယူဆောင် damage နဲ့တော့ short သွားပြီဆိုတော့ဒီဘက်မှာလည်း parcel လေးတွေကတော့ကောပါထပ်ပေးလိုက်တယ် sub point မှာထပ်ပေးကျွန်တော်နောက်ဆုံးမှာတော့ဟိုးဘက်မှာ record ထောက်နေတဲ့ကောင်လေးကလွတ်သွားသေးတယ် mine အနေနဲ့ကတော့ကျွန်တော်တို့เนาะကတ်တိုးလေး record ထောက်ပြီးတော့ဗတိုင်မှာအိမ်ပြန်သွားတာဗျာကျွန်တော် Vita လည်းအိမ်မှာတိုးလို့မရတော့ယူဆောင်တပွဲလုံးတောက်လျှောက်တွေလိုက်နောက်နေတာเนาะဒီ Milo ကြီးကမကြောက်လည်းမကြောက်ဘူးဒါအမေရိကန်ဘက်ကသာ first lot တွေပါရောထက်ရသွားမယ်ဆိုတော့ဒါနည်းနည်းလေးတိုင်ပတ်ဖို့များတယ်အဲ့မှာယူဆောင် P35 K တိုင်းမှာ11တန်းပြတ်သွားတယ်ဘာမှတော့မလုပ်နိုင်ဘူးပလိန်ကြီးရှောနေတာကောကောအဲ့မှာ sub point မှာထပ်ပေးရပြီ blue နဲ့ကန်ချက်တွေ everywhere တော့တော့မလိုတော့ဘူးဒီပုံစံတိုင်းတက်မယ်ဆိုရင်ကဲဆိုရင်မှာတော့နောက်ထပ်ပြေးဝင်သွားပြန်ပြီမေတရာစကလေးကနေပြန်ထောက်တယ်ဟိုးပါမှာတော့ flicker တွေပိုင်းနဲ့ဟွန်းနေနေတော့ပြန်တော့ပတ်လာပြီမလဲဆိုတော့ Zyri နေနေတော့မေတရာစကလေးကိုပြန်ခိုးပြီးတော့ပဲတိုက်သွားတာဆိုတော့လေဟွန်းကတော့ပြတ်သွားပြီဆိုတော့ဒီဘက်မှာလည်း Vita အနေနဲ့ထုံးစံတိုင်းတော့အသက်မရှင်ခဲ့ဘူးပေါ့နော်ဆိုတော့1 for 1 trade The Ohio Brother အနေနဲ့တော့ Nova တော့တောက်လျှောက်တွေသူတို့ pressure ရဲမှာပြစ်ထည့်ထားနေပဲလောကလည်းပေါ်လဲလာနေနေတာတခု final slot ကလည်းရိုက်လိုက်တယ်ဘလို့ကြီးမှမသိဘူးဆိုတော့ဒီဘက်မှာလည်းယူဆောင်အနေနဲ့တော့ Dragon Day ပိုင်းနဲ့ Soul Grid ဆွဲတိုင်းနဲ့ Sub Boy ငိုကြွေးနေရပြီနောက်မှလည်းကောအနေနဲ့တော့အိမ်ထဲပြန်ဝင်သွားရင်းနဲ့ပဲဘာဆိုဘာမှမလုပ်လိုက်ရပဲနဲ့ China Nova အသင်းအနေနဲ့တော့ The Ohio Brothers American အသင်းကိုတော့ Best of 1 series မှာတော့ရှုံးနေသွားခဲ့ပြီပဲဖြစ်ပါတယ်ငါလာမာတက်ထုတ်လာတယ်ဗောနော်တရုတ်အသင်းနေနဲ့โอเคတရုတ်အသင်းနေနဲ့ဒီရဲ့ဂိမ်းဒုတိယပွဲမြောက်မှာဘယ်လိုပုံစံဆော့သွားမလဲဗောနော် play off တက်သွားမလားဒါမှမဟုတ်တခါတည်းပဲပြန်သွားရမလားဗောနော်တရုတ်တင်ဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့်နိုင်ငံတိုင်းကတော့တော်တော်လေးကိုမျှော်လင့်နေပါโอเคမဒီယာကတော့ဘတ်တော့နည်းနည်းလာနောက်တယ်လေ2နဲ့3လာတောင်းမယ်ဟိုကဘတ်ကူတယ် We'll see how it works out for TOB. It's a very, very interesting choice to go for here. The Chang'e, yes, it has been buffed. We have seen a significant, difference, even in the ranked games myself, when I'm up against the Chang'e, but in pro play, it's completely different as well. Let's see, though, against Nova, May is already opening up the map very aggressively. Okay, Nova ဘက်ကလည်းနောက်တော့နောက်တယ်ဗျာဒါပေမဲ့တေးပြီးတယ်ချန်ငယ်ကနားလိုက်လားဟာရ physical play လိုက်ကြတာရှော့ရတယ်ကကြာနားလိုက်လားချန်ငယ်ကပြေးလိုက်ရတယ်လာလိုက်တာချန်ငယ် skin ကောအနေနဲ့ဖြဲတော့ဖြဲခံနေရတယ်ဗောနော်တိုင်းတော့ဖေးနေရပါနော်ကို we see the effect of the maneuverability plus the fact that the damage is already there too and at some point the slows are going to be a big nuisance but ဘတ်ဒီတော့ share တော့နောက်တာရယ်ဗောနော်လိုဝါဘက်ကတော့ pressure တော့ပြီးနေတော့ without a mistake from Chang'e that's a really juicy target in my opinion Okay. So most of the members here for the side of TOB. Technical error. Over. Technical error ပါ Or Siri rather. Because ဒါမရပါဘူးစိတ်မကောင်းနိုင်ပဲဖြစ်တယ်တော့နိုင်ပါတယ် because is doing it ဟုတ်တယ်ရော My goodness.
What did you Victor call it? ဖျားနေ Victor Chune. Chune, it's Chune. တေဦးတင်းကပြုတ်ပြီတဲ့ Propel the တူကူမှာ Ohio တာရှောဝါ forward here in Huh? the early game, just like their Sorry, game Bob, maybe. plan. They wanted to rush the early game. They wanted to be Ohio able to get that brother. momentum and prevent ငါပြင်း Victor. ပြင်းအိုဟိုင်ယိုလားနေ Had an idea of who was going to be picking up the Marcus, who relies heavily Ohio. on Nó sao nào vậy? the fact Ohio that là the Ohio ဘယ်ရလားမေ standing အဲ့ဒီမာနေမင်းညမင်း PS for 3 minutes စာ of the game. And now ကောင်း it's ရ up to နော် the အဲ့ sports ဒီ to မ step နေ့ up ရောက် to တော့ the 1.3 sports ဖြစ်တာ to create their own story. What do they want to go for? Do they want to stay a little bit more patient? Do they need to wait for that mid-game power spike? What's their game plan? ချန်ငယ်နဲ့ပါရိုက်နေတာရောက်ပြီ TOB, their game plan is just to utilize Chune Wow, so in right. this mid lane through clearing waves to even going for neutral objectives. Yeah, That's very something busy, super underrated yeah, about yeah, the yeah. Chang'e. တို့ပြရခင်မီ Clear waves so လက်က fast ခင်မီ basically guarantees that you'll have mid control. General, Against a general. lot of teams who That's want to all look they for can mid do. control through trades, you can just do this and rotate across the map so fast that Nova really doesn't have any way to react to it in time, and Zia just picks up the entirety of the turret with the rest of the team. ခိုင်နာ That's တင်းရ turret တော့ number 1. တော့ဆယ်သူတို့အနေနဲ့ Up top taken. ချိုင်းနာပဲပြန်มาရ experience မိုင်းဆိုင်ရာတော့ ဒီရှောက်လာတော့မြာ တော်လို့သေးရပါနော် That's how Same quickly with you, no? Ziri China is thing. looking for more. Ziri actually forced to retreat a little, but Mau- a cute mau thing get that out of you it. utilize with the Ohio Chang'e is back not it just အိုဟိုင်ယို pressure on brand the neutral Dee objectives, but at some Homeboy. point you can utilize Put that aside. meteor shower to steal Nè, some bây giờ. buffs. So I'm Lisa not really sure if Lisa. that's something that they want to go for, but that definitely Ship is a boy out, possibility. And Nova Esports, they need to Ship be boy out very mà Lisa vậy wary à? of it. The fact that you Love can cái hit đó. something so Tao quick, cũng- so tao fast, cũng không mấy without cái lẽ. anyone knowing, is definitely something that they have in their sleeves right now. And that's the beauty of the Bruno. ဆွဲလိုက်ပြီကောင်းတယ်ကြောက်တာ ပြက်ပြီ ဗော ဒါပေမဲ့ဒီလုံးမဟုတ် Now re-engage from the side of TOB, but they're not Oh, able to find a lockdown onto anyone just yet. Down below, though, we do Sup, see boy? that Zia's having a good time just eating up those turret plates. I actually want to throw in a question for Arashi that he could maybe answer later on. Ziri picked up a clock of destiny, and I'm considering whether or not it's an efficient choice of itemization for a ဟောကော อ๋อမြောင်းอ่ะမလို့อ่ะကျွတ်သွားရော Earlier, မီလို to lose out. မီလိုကပရိဗိုက်ခုရလက်ဦးပြတော့ဒါပေမဲ့လေပဒေနိုင်အောင်ဆိုင်တာအားလုံးကပဒေတာပြီးသွား finance နဲ့နောက်ဆုံးမှရိုက်လိုက်ရ Picked up ဘာ by တော့ DP. စပွိုင်း Ooh. Reaction ဒါ slow နေတယ် So it does look there are going to be some trades here. 2 for 1, still in favor of the Ohio brothers. However, ဂျီအို However, it is the Ohio brothers that Mia- went out to Mia the boy objectives. chốt tuổi It's a bỏ, 2 for 1, xin lỗi lo but vì mà đó. you can say that the Ohio brothers still win that trade out, especially now that Zia has managed to get yet another bỏ tập turret in that bottom side. And he's not stopping. He'll continue Lao to dạo go mà. for more and Bảo more, ai stacking lao these dạo. turrets up, just collecting it like he's a collector. And there's nothing Nova can really do about it Damn. except Damn. sending the 1-1 up top to look for some farm because TOB, the way that they've been sieging with the Bruno, hasn't been. โอเคတရုတ်တင်းကတော့ပြန်ကပ်တော့ပါမလား Ohio ဝဲနိုင်ပါမလားတော့ကြည့်ရမယ် Wave clear from Chune with Sub that wire meteor up, but they don't shower like joining. instantly to a rotation in the other lanes, mainly the Bruno lane, to get him that much pressure. And therefore, Nova Esports, they're kind of caught in their own minds. လိုက်ပြီ လိုက်တယ်ရင်းမြေဆုံးထိလိုက်တာဗောနော်ကာကြတော့ဖမ်းသွားတယ် Xin tìm lá. ဒီတော့မပြေဘူးဗျ တေးလုံးမဟုတ် တင်းတော့မောက်ပြီဗျတင်းတော့မောက် It's နေရ still gonna ပဲ be Sad Boy who jumps in with the bench. Yo, and Arlo, Larry bring Collins that. just in time. Barely gets out. That's 3 for 0 though. Still for the North American representatives. Oh, Milo, he's looking very aggressive. Put some damage onto Victor, but only to flex onto him right now. ဖတ် Victor, ပြေးပဲ I don't think he can take this. I don't think so. He has to back off on top of everything the TOB are throwing at him. There's a meteor shower as well that can actually be used to steal this purple buff away. Final slash flicker though. That's a good combo. Zia's still able to dash out as the Circle Eagle comes in as well. And that's why TOB's composition is so ဖတ်လိုက် dynamic. တာဒီကောင် They're တွေက vulnerable, but they have so much utility Oh, yeah. to get these vulnerable Dee targets Ace. out. They have range. They have range. ဟောတာ That's ချင်း the မြေ thing, right? The meteor shower is such a good zoning tool, and now to make things Dee Ace, worse, like that. Poon has already picked up KPS the brain, Ice Queen wand. So with the range, Fuck with the yeah, ma additional boy, slows yeah, yeah, coming yeah. in from the Ice Queen wand, Nova needs to think fast. They need to think quick. May actually opted for an Athena shield, which is quite
curious to me. Okay ပွဲကတော့ကြီးလို့တော့မကောင်းဘူးနော်တစ်ဖက်သက်တော့နည်းနည်းလေးတော့ဆန်တယ် Ohio brother နဲ့ Nova နဲ့ တော့လေနိုဗာအနေနဲ့အကောင်းဆုံးတော့ပြန်တော့စော့နေတယ်ဆိုပေမဲ့လည်းနဲတော့အဆင်မပြေဘူးဗျာ connection တွေကတော့တော်တော်လေးတော့လွတ်နေရောနော် duration လည်းတော်တော်လေးနေ slow တယ်ဆိုတော့လေ Well, that makes sense, right? I mean, that's the kind of the entire game plan of Akaja. You want to get in, get your divine judgment on the most important member or whoever you're targeting at the moment, and dive right out. So hopefully he can get the maximal ခြံရင်းနဲ့ပါရိုက်နေဟော out of that item, but maybe later on Arashi can actually dive into it a little bit more in detail. But here we go, the Ohio brothers. ဒီတိုက်တာကြည့်ရော They just dive into the back and roll for this. Okay, fine answer. It's a final slash Mielo. So able to Subway. get the first dive. ပြောလိုက်တယ် Subway. Well, but Sia just melts down the members of Nova like they're nothing. Sad Boy disappeared. See ya later. That was pretty good. Thank you. See ya later. Walks back up or ဘယ်ဒါမဲ့ slides လုံးဝ in, တော် I လေး would ကို say. ခေါင်း On လေး that, ပွင့်နေ Bruno နော် looking for a good chunk down. One basic attack in the help of Chun. Bruno ပြောက်သွားတာ Victor and May down low as a flicker divine judgment now connecting on towards the side of Hoon. And why Now not the circling Bruno? eagle to the back with Siri chasing him down. Come back, come back, Falling. Subway. And they are trying to still dive No into team the out, water. Kevin, no. The base turret taken by TOB. Subway ကထိုင်ဆက်နေတာဟို All they wanted to was get a Short- little bit short of done it, movement. no? ဝန်းနေပိုင်းကထိုင်ဝန်းနေနေရော We were able to Blow do that, but camera down. the rest of Hoon's life. Either or, the higher brothers still အဲ့နော် have M the series တွေမှာ control. M2 M3 M40 ယူတာ Bruno You မ see ရှိ them ဘူးနော် continuouslyမရှိဘူး putting နော် forward ဒီ pressure M5 လောက်မှာပဲ onto Bruno Nova ပြန် Esports, ထွက်လာတယ် denying နော် them any Bruno source of vision or information, and they're going to be able to blitz this Lord, no problem. The higher brothers, 9 minutes in, almost 10 minutes in, complete control. It's very မဟုတ် chaotic. တရုတ်သေးတွေကကြမ်းမကြမ်းနာမည်ကြည့်လိုက်ကြရသိရပါတော့တရုတ်ကျန်းတဲ့ကောင်တွေကတရုတ်နာမည်တွေနဲ့သိရလား Right? They love chaotic team fights, love chaotic. တရုတ်နာမည်တွေနဲ့လာပါတကယ် Is also built for တရုတ်နာမည်တွေနဲ့မှနည်းနည်းလေးချိန်ဖို့အောင်လား able to find ဒီကောင်ကြီးလာတဲ့နာမည်တွေကိုကြည့်ဦးစက်တင်ဘာတို့စက်ပိုင်းတို့ဆိုတော့သွားပြီးတော့တရုတ်နဲ့ဘယ်ကောင်ချိန်တော့မှာလဲ Nova Esports, is there a certain way? Are we waiting for a certain thing here? Because you mentioned the 1-1. KB Does she not? Will she not be able to do something later on, or is it just too late? Looking at the pressure coming from the High brothers. It might be too late with a meteor shower coming crashing down into the mid lane with best player one just zoning everyone away with the help of the Black Dragon form from Mio as well. That's a free base turret. They used one minion wave. Usually expect a few waves crashing down to force a big siege to happen. Even in the bottom lane, just one cannon minion gets them the base turret, and now it's Sad Boy. He uses the final slash. That's going to be the circling eagle to the back by Super Shark. All the zone and give Chun all the damage necessary. ဒီအောက်ဆောင်နဲ့ပဲ fast law နဲ့ပဲတခါတည်းအန်လိုက်ရောနော် Nova Esports အနေနဲ့ပြိုင်ပွဲကတော့ထွက်ခွာရပြီလို့တော့ကျွန်တော်ကတော့ထင်တယ်ပေါ့နော် ထွက်သွားတယ်ဒီနံပါ A တ် big ဆုံးပါနေ victory for the North Looks like American my boy is only representatives, the one. Ohio